Nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Es hnub no es kuv coj nej tuaj nrog kuv saib es kuv tus niam ntxawm li teb os. Nws ua teb ntau li no na. Ua teb muag txhia laj txhia xwm txhua yam, tab sis lub caij no no los lawm ces tuag tas lawm. Cov nej pom zoo li no ces yog tuag tas lawm. Ces kuv yuav los tso nws cov zaub rau nej saib. Tej me kua txob me txiv pos quav nkais, tej no tuag tas lawm ces peb tuaj xawb coj mus noj. Ho nws cov me zaub tseem zoo heev. Zaub ces lub 10 hli no tag nrho lub 11 hlis tuaj ib nrab ces tes los ces tuag tu noob kiag. Ces wb nyob txog tav no los nyuam qhuav tuaj txog ntawm nws daim teb thawj thawj zaug no xwb. Hnub no nws kom tuaj de nws tej me zaub no noj no ces tuaj de nws tej me zaub no noj. Tej me taum ib puas tsav yam tej no tuag tas, tej no na tuag tag nrho li na. Ces tshuav ob peb pav zaub no nkaus xwb. Es tsom tsom nej nrog kuv saib ua ke os tsoom me phooj ywg sawv daws thiab cov me txheeb ze nej nyob teb chaws Los Tsuas na, hais tias peb nyob teb chaws no cov tsis ua laj ua kam ces lawv ua liaj ua teb li no, lawv ua tej no ces coj mus tso taj laj tshav puam thiab coj mus zov muag me ntsis, ces tau me ntsis nyiaj xwb na. Nyob teb chaws no na, koj tsis muaj tej no ua thiab ces yeej kawg tsis muaj chaw khwv nyiaj li na. Chaw khwv nyiaj mas muaj ntau yam ntau tsav ua tab sis nyob ntawm yus lub peev xwm thiab yus nyiam qhov twg ces yus ua qhov ntawd thiaj li yuav tau noj. Lam tsom tsom nej nrog kuv saib ua ke os.